IRL, c'est ça? Ouais, c'est quoi d'autre sur moi? Je sais que t'as plein d'amis et que tu sors le soir, un peu. Votre fils Simon a eu un grave accident de la route. Mais je comprends rien, là. Quand vous le voyez, tout vous semble normal. C'est uniquement grâce aux machines que vous avez vues dans sa chambre. Mais si on arrête ces machines, son cœur s'arrêtera aussi. C'est délicat, mais il faut que j'aborde quelque chose avec vous. Cette situation nous permet d'envisager un don d'organes. Si cette démarche est mise en place, c'est uniquement dans le but d'aider des malades qui sont en attente d'un organe. Vous savez ce que je vais vous dire? Peut-être que c'est mon heure, c'est tout. Je sais pas si j'ai envie de vivre avec le cœur d'un mort. Claire, c'est votre décision. Mais un cœur, ça ne se trouve pas comme ça. Vous le savez. Au bout d'un moment, on pourra plus maintenir le cœur de Simon et il sera plus possible d'envisager un don.